Namar ka jingsha yu roit bat sha nyon ben ki samla khasip nar ki jat bin riu karbi haki than block 1 ba ka jingsha burngam ki jat bin riu khasip nar haki jat bin riu karbi ki bakhot yela de ki sengbalang jongka karbi haki than block 1 Nakaliang ka JSU mata ka sngi kalai tarik unailar kala lepen pha da ka dorkhas sha commentary sarkar ko kong amprin lingdo halor ka te ka jingja hapo block 1 Haba Crench kilat pathai kubor na kalyang General Secretary Seng Samla u Trebro R Suchen ulaong banaka jingle ki paitba karbi kalong ban penting pensmet ikibriu jongi ki basa ha block 1 badru kila persang ban pensngap jari ki briu jongi bakindawa la ka jong ka hog baki kwa ban wan phai biang shala ka jong ka jela khamtam haba ka jing yakran pinbet put hapreng arjela kadang ya chakma mentasi na liang ga JSU Sengme Yang saya kendu badi Madam Amprin dari jingsha yang kendu badi CM dari kepahapat yang kendu langi Madam Amprin menen dengan ayo on phalang yang kedok khas yai CM bad kunju yai Madam Amprin kini dia mentatrik kumbangi jute dengan kuasopor kejing nyonben kejing yurat kita gi perlok karbi yang beri ringi po blok 1 teman gasni duk kisni berada pi hari ini gasni isu askau bodon kejing berngem berset kibri ki bakwat ke digi NGO dan kita ki social organization kedun sing malang baper hapo karbi bagi latani kena samla hapo yo pahat bagi penting bersmit ya kini prado prasnan ki basa hapo blok 1 bagi tegi karbi ki bakwat ke digi kita ki nun sing malang hapo karbi anglong district apo asam ki ongba ya ki kun samla ni ki perlu persan ki babindai menseng kenu pun hun sing malang ni ka social group organization apo te put usam jong blok 1 tangi sutu sha ki ni ke daw ka ba kwa ben kubum ni kwa ben set yak sentur jong ki perlu persanam na mar pitip sai kini regional committee na bandong kini ka ji pembek put habdeng ka phase 2 jong habdeng ka sokar asam sokar mekhalia karya teka kini di kebuj po kebuj jongki pat ba karbi ba ikwa ba kita ki berdo persan ki basa apo blok 1 ki badai hok penwan biang syak po state Meghalaya jungi amar kadai ke kam ke ba tu ki po si charge nas pasan poi bitem sai ba notification no governor ke ba attach ya ketiga blok 1 syak ketiga jelasan henry kumolong mentah ki berdo persan jungi basa apo blok 1 ki kwa Perwan Pai Biang Bat Syak State Meghalaya. Kejingnya karbi penting bersmit ki beri jungi kalau kubum biki bagi tiang bandawai ka hok penkeren ka hok bagi kuat man Pai Biang syak jong jalla. Te oi kalau mustral bi hari bio keren di Madam Amprin te kila buru ya ka dorkas ka ngila aru ya ka suggestion kalau ba idon ki suggestion bi ong ba don kam men chim initiate ya ka jinga keren hapring arli ki district Hamren ke district jong ka Western Hills berkunjung ke boroti ki sarkar asam ba sarkar Meghalaya ban keren bagian dia keren kalau ke suk kasai kalau ke safety and security dan protection jong ki pardo persan ke basah tiga cakah amar isu tu syai extortion gejur bar ke baad isu syai gejur penting bersmit kalau gejur ti isu tu syai berkarbi don ka jong kan taka bujpo ban yurat ke hok jong ki pardo persan jongi bandawai ke hok bukan paipat cakap ni ke state jongi ngingit skam baga jingi keren mentene bagi minister kalong basiso bat ngila pha ko bilang su CM bahkan sedang jingi keren apalagi ar ICM bagi minister ke sebentar padangi ba namar banali nga jingi sugi kwa ka swift action ke di mancing kerki ke sarkar ban keren begitu sarkar rasa ban ai ke protection ini kata ke jingi ada yang pada personal jingi pasal ke cakap